Akhirnya kita jalan kaki di dalam komuter lain. Masih sepi. Ini jalan kakinya berapa menit nih dari ujung ke ujung? 3 menit kali. Sepi banget. Kita akan turun di stasiun Citayam. Keretanya sepi ya, jadi nyaman banget. Kayak gini tuh siang aja, jadi banyak orang yang foto-foto juga, selfie ya, kayak di sana tuh di belakang. Iya betul, Arasha. Ya, sebentar lagi kita akan ada percabangan kereta nih di sini nih. Nah, di sini ada percabangan. Nah, itu kereta ke arah Nambo ya, Cibinong sana. Dan di sanalah ada wesel terunik di dunia yang dulu pernah saya upload di channel video keretanya. Oke, kita mau turun di Citayam. Stasiun berikutnya, stasiun transit Citayam. Next transit station Citayam. Kita lihat pintunya kebuka. Citayam. Demi keselamatan Anda, gunakan underpass untuk penyeberangan. Citayam Station. For your safety, kindly use the underpass when crossing the railway. Oke, kita sampai.
Ya, kita sampai di stasiun Citayam. Kita tunggu keretanya berangkat. Kita sambil hunting kereta. Sinyal hijau ya. Semboyan 5 berangkat langsung kereta. Satu sempurna. Siap Kang Firman, official.